Halo teman-teman, aku habis pulang dari Kidan. Aku samperin, dia tuh lagi ngaji, jadi aku nggak jadi ya, karena dia lagi ngaji. Ya teman-teman, panas banget ini katanya. Ini bisa lihat panas banget teman-teman. Jadi tuh panas banget ya. Jadi aku nggak jadi ke rumahnya Kidan tuh lagi ngaji ya teman-teman. Tuh. Aku lagi sedang perjalanan ya teman-teman, deket banget rumahnya ya teman-teman. Nah, sampai kita copot sepatunya dulu teman-teman. Aku pakainya sepatu, bukan ini ya teman-teman, sendalnya nggak ada teman-teman. Tempat bahannya aku part 2-nya kita makan ya. Oke. Nah ini tuh aku udah sampai, tinggal kita buka pintu 1, 2, 3. Panas banget, muka aku langsung hitam teman-teman. Iya banget panasnya nih ya teman-teman. Aku udah sampai.